Me muqedîmakî ser licû em iştexilîn pê. Me esîlê û ecwibê ser licû bi şekil am me kir. Me hedayê remzî jî me qedimandin û diyafê ji kesê hazir bûn. Şi'r jî hebû me qedimandin ser licûê. Reqsatê filklorî hebû, zomba hebû. Ji kesê biçûk bû, kesê murahiq bû, kesê mezin bû. Îhtîfaliyek gelekî besît bû bes gelekî xweş bû. Ewro muşareke min kir li gel Munezemeyê TDH hefleyê Eid el-Laci. Wekû ê me resim li ser pêsî mindalan hindek resim me kir. Ew resmana li ser xoşewîst, ser eman, selamet. Min çend lewhe çêkirine, lewhe tên diebirînin ser ser selam, diebirînin ser Yom lac diebirînin ser el unf. Ez temenî dikim ji bona her lacî ino bi xêr û selam bieyîşi û înşallah rojek me jî heye em vegerin welatê xwe.